Hola a todos y bienvenidos a un nuevo tutorial de FL Studio. En esta ocasión veremos cómo hacer un efecto de audio para poner en nuestros videos, ya sea en el intro, en alguna transición o en algún efecto de explosión. Este proyecto lo hice a 140 bpm, que es la velocidad, y suena de esta manera. Es el efecto auditivo que tengo en mi intro actual. Bueno, para hacer este efecto necesité dos sintetizadores que vienen por default en FL Studio. Uno de ellos es Harmor, este de aquí, y el otro es Triosk, este de aquí. Bueno, lo primero que hice después de agregar Harmor a su patrón, que en este caso también se llama Harmor, es agregarlo a un canal de la mezcladora. Aquí se controla su volumen, sus efectos, su compresión, su ecualización, todo lo que nosotros queramos. Entré a Harmor y modifiqué su Unison hasta llegar a 6. Esto le da un efecto estéreo. Después fui a la profundidad del vibrato e hice un clip de automatización. Clic derecho, crear clip de automatización. Automáticamente aparecerá aquí. Yo lo configuré para que mientras vaya pasando el sonido vaya subiendo hasta llegar a 47% de su función total. Después de eso hice otra automatización, pero en este caso de la velocidad de Harmor. Esto lo hice entrando a Harmor. En esta parte coloqué 2 y en esta parte clic derecho, crear clip de automatización. Igual aparecerá automáticamente. Yo lo configuré para que empiece en su velocidad normal, baje, suba, baje, así sucesivamente, y al final baje una vez más. Así es como suena con este efecto de velocidad. Y así es como suena sin él. Como lo podemos ver, es bastante diferente. Después de eso agregué Fruity Squeeze. Esto se agrega en la mezcladora. En el canal de audio de Harmor se agrega este plugin. Lo que hace es darle un efecto que a mí en lo personal me gustó mucho, le da un poco de más brillo. Después hice un clip de automatización de la función de Fruity Squeeze. Clic derecho, crear clip de automatización. Igual aparecerá automáticamente y yo lo configuré para que suba hasta llegar a 50% de su función total, como lo vemos en este punto, y baje una vez más. Lo que pasa es que al llegar a este punto se oye un pequeño silbido que le da un toque diferente al efecto. Lo veremos a continuación. Es cuestión de gustos. Después de eso agregué un filtro con su respectiva automatización. Esto igualmente se agrega en su canal de audio y el nombre del plugin es Fruity Filter. En el filtro que queremos poner ya depende si hay resonancia. Damos clic derecho, crear clip de automatización. Igual aparecerá automáticamente. Yo lo configuré para que su entrada y su salida sean suaves, no sean bruscas. Después de todo esto agregué un poco de ruido blanco, que es el que vemos aquí. Agregué una automatización de filtro igualmente en su canal de audio. Clic derecho, crear automatización, para que la salida de esa explosión de ruido blanco no sea brusca, como lo haremos a continuación. Si no tuviera este filtro y ese efecto de automatización, sonaría así. Como lo podemos ver, el sonido es continuo y no baja. Bueno, eso fue todo lo que hice con este efecto de sonido. Ustedes pueden intentarlo con otros sintetizadores que vengan o pueden descargarlos de internet. Aquí tenemos todos. Unos ejemplos de ellos son Harmless, que vienen por defecto, y Citrus. Con ambos se pueden hacer muchas cosas buenas. Este tipo de cosas se utiliza mucho para géneros como Electro House y Dubstep. Ya depende del gusto de cada quien. Al final así fue como quedó nuestro efecto de audio. Bueno, eso fue todo por el video de hoy. Suscríbanse si les gustó. Nos vemos en el próximo video.